Acit, ngapa itu dorong-dorong sepeda? Ngapain bang? Duge. Dan tolongin lah ini, dorongin. Iya, aku tolongin. Kalian bantuin dorongin ya. Siap. Ya sih, dorongin, tapi nggak gini juga kali. Bocah bukannya sepedanya yang didorong, malah AA didorong. Lu udah pada makan belum? Belum. Sama aku ya belum. Aku sih ya. Ayo, AA udah makan. Iya, AA udah. Lah belum. Udah sama banyak. Kirain udah. Si saya kemana? Jadi katanya pengen makan. Bocah, pada ngeliat saya nggak lu? Tadi jalannya ke depan. Depan mana, Yas? Depannya, pokoknya. Makasih ya. Yes, emang ngeliat AA Said tadi? Tahu ya, setahu. Suwe, katanya jalan ke depan, tapi di depan nggak ada. Yes, mana si saya tadi katanya jalan ke depan. Tahu noh, si Iyas. Iyas emang beneran ngeliat. Ya Allah, karena cuma ke depan, ah. Suwe, kirain beneran. Kenapa cil ngantuk momen romannya? Iya ngantuk kurang tidur. Huh? Ada Piala Dunia begadang mulu jadinya. Nah, A punya ide nih. Ide apa, A? Ide kan nggak bisa tidur nih, nggak bisa merem kan? Iya, A. Nah, jadi bisa merem kan? Iya sih, A. Tapi nggak gini juga kali. Ada.